Hi, mi nomber ta Soraida Molina Arendal, Splikashon Proverbionan 13. Ora nos ta studia proverbionan, nos sa ku kada frase ta un frase di sabiduria. Algu simpel di gran balor. Kòrtiku pero ku hopi señansa. Proverbionan ta prinsipionan general. Opservashonnan i eksperenshanan di Salomon ku tur hende por usa dependé e situashon ku presentá. Dios sa mihó. P'esei nos mester sigui loke ta Dios su boluntat. Biba santu, trata na biba segun boluntat di Dios, tin akshonnan bon ku ta agradá Dios i e akshonnan robes ku ta bai kontra di Dios, Dios su boluntat. Den Proverbionan 13, Salomon ta papia di honestidat, disiplina, trabou i étika. Den Proverbionan 12, nos a siña di kon biba un bida ku ta agradá Dios òf netamente loke Dios ta detestá. Nos lifestyle mester ta agradá Dios i loke nos papia, palabranan ku nos ta usa, nos predikashi, nos speech, charla, mester agradá Dios. Nos mester por dominá nos mes i wak kiko nos ta papia di nos mes i di otro pa nos mes i pa otro. Tin diferente manera pa anda den bida, pero Salomon ta enfatisá riba aktitut honesto i santidat, un aktitut santu. Sigur ora bo ta eksitoso i bo ta un ehèmpel pa otronan, bo mester por apliká e lokual ku Salomo ta siña nos. No laga porta habrí pa riesgo di eskándalo i piká. Ta un trahadó pa éksito i no un floho pa desaster. Ora bo ke ta den un frekuensha di loke ta dibino, tin rònt di bo hende pa kompañá bo ku ta riba e mesun frekuensha aki. Tuma konseho di e hendenan aki, hendenan ku ta purba di biba un bida di santu, di santidat i honesto, manera Dios ta pidi. Praktiká hustisia. No dum'é ku korupshon, hòrtamentu i kosnan ku no por wak lus di dia. Tur esaki lo yuda bo yega na un bon reputashon i éksito. Siña bo yunan. Siña nan kon biba ku hustisia i akshon dibino pa nan tambe tin speransa, pa nan tambe por tin bon konsenshi. Pa nan tin sabiduria i ta akseptá Dios pa kana den lus di un sentido bunita i bon riba e mundu aki.